So, hello friends, joto no phai kaham aini YouTube channel wo, ang khe joto no sarui kaham. Taoh sarui 5 o'clock baje ha, ang to video record khe tong se. So, friends, tini chung bo video ni sing salai nai, hing khe poila no joto no khakchangma maya phaiphi ou, ma hing khe, aini channel 500 subscriber cross ongmo ni baoh ye, nang no bari khe khakchangma ya phai ou. Khe I hope nang bo dei khe ano buskang support khe tong di. Hing khe ang tre video kaham kaham nang baoh ye tuima baoh ye ang tre chesta khe nai. Ang kaham khe time mai ya baoh panda wo ang videos rao kaham khe tuimai ya. Hing khe taoh khe ang sa regular khe phai nai, regular khe YouTube ni related so ang video upload khe nai. YouTube means YouTube channel jara kta si ya rao bo panda khe YouTube channel bekhe create khe nai, hing khe YouTube channel, hing khe YouTube channel create khe pai pore khe tma topic no chung video snai nai, brekhe ma topic rao no chung video snai nai, hing khe YouTube ni brekhe income phai, hing khe chung bangma no nuh ou, YouTubers rao taoh le chung lakh lakh income khe tongmo pho nuh ou, hing khe YouTube wo chung joto no famous ongmo pho chung tini yo nuh ou, hing khe chung pho abo dei khe nini income jodi se nung YouTube ni through de income khe ni chu khe bangma lama tong ou, sudu YouTube ni through dei ya. Hing khe YouTube video snammo mo ha ya, tre bangma lama tong ou YouTube de income khe man bo panda wo. Hing khe abo no ang nang no taoh le sa regular khe nang bai krung ye tong nai. Hing khe tre waiha khakchangma ya phai ou joto no. Nang aini channel 500 cross ongmo ni ye, hing khe daidi phuh no nang tre ano support khe ye aini 1K souhnaimo panda wo nangkhruh di. Hing khe ang bo dei khe tre informative video nang bo ye tui phai nai. Buskang wo sa regular khe no tong nai taoh le. Hing khe bono sani chung tini yo sarui ba vlog pho no, vlog dei khe pho no ong thanng ha aini video. Hing khe sarui bo ye aini camera rao pho sa clear khe kayang tong khna. Hing khe bono sani chung nang bai ang YouTube wo tre video buskang wo tui phai nai, sa regular khe phai nai. Khe sale informative video rao no tui ye phai nai. Hing khe brekhe brekhe chung buskang wo grow tong nai, ma channel wo, brekhe ma channel chung create khe nai. Khe bangma specially Tripura to chung nuh ou music band channel rao, music band channel plus nini album channel, hing khe cover video bodeima rao, hing khe specially to vlogger bangma khe Tripura wo vlogger rao bang pai ou. Hing khe technical channel rao le kom no, technical channel rao le kom nai, nai yamo pho no kom. Khe abdima rao se bisi bang ou. Hing khe bodei khe bangma, bangma chung bodei kha related video chung snam mai ou YouTube wo. Khe chung snam ye chung YouTube bai nini life change khe mani opportunity tong ou. Khe abo chung brekhe khe yag nai, hing khe YouTube channel create khe pai pore khe professionally chung video snam ye brekhe chini videos no growth khe nai, growth khe ye chung chini income generate YouTube dei brekhe khe nai, hing khe tre bangma no sudu YouTube video bai ya, hing khe aro ni tre bangma process tong ou YouTube wo income khe naima. Khe chung thousands and lakhs wo se income khe mai ou YouTube dei, je si ya rao le nang si mai ou. Ang taoh sa regular khe no video snam nai, YouTube no taoh poila wo ang YouTube no tui ye ang bisi video snam nai. Hing khe nang aini channel wo ktang tong sing khe channel wo subscribe khe di, hing khe jara already subscriber nang no khe bari khakchangma ya pho aini YouTube no 500 cross subscriber karimo panda. Pho hing khe tini jora le asuh nongra nai ha, tre bai malai phi nai next video wo, joto no khakchangma ya phai ou.